Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 8 tarík Februari 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surki. Arkanor Butidong cóoror Rohingya ókkolóre yó intuzu saiyang ókkol gorér din din Mog bagiye. Militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun decóitta hátiyari dhai ókkolóre der dawot siyasi mamala loi. Amerikar President Donald Trumpor torfóttun ICC r uore der pabandi. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Butidong elakat asé de Rohingya musolman ókkolóre din din Mog bagir torfóttun ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanor fúañtiyana. Butidong elakare Mog bagiye furi lustan gorí baade becá-becí Rohingya ókkol begór boniyóre ehónor thaimor máze Butidong elakar 5 lombor mahaldar máze Rohingya ókkol táke. E Rohingya ókkolóre Arkanor Butidong cóoror Hormuron hoóde éçe lizaiyóre taráre intuzu ókkol goijjé hoódde yíanore Arkanor riport mozin zana giyé. Militari kaunsilor torfóttun bosóre bosór Rohingya ókkolór uore gonti ókkolór saráng loitó de e torika loiyóre ehónor thaimor máze Mog bagi ókkolór torfóttuno Arkanor Rohingya ókkolór uore gonti ókkol lowa cúru goijjé de yíanore Arkanor perecanir hóbor mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana. Mondu elakar Rohingya ókkolóre kissú maincóre farar máze góror máze dileyó aijjó Butidong elakar Rohingya ókkolóre nizor farat nizor górot diyé de nái. Mog bagir torfóttun farat górot dibolla báfasinda gorí zar hoiyóre yó Mog bagir torfóttuno elan gorí aiccé de yó asé. Arkanor Butidong cóoror 5 lombor mahalda ziyánore Ngarukka buli hoó, yíanot asé de Rohingya ókkol ehónor thaimor máze hána fina loiyóre becá tokolif ar musibotot asé de yíanore yó Arkanor riport mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana Arkanot asé de Rohingyalla zoldittú zoldi dec duniyar modotor zoruri óiyoré foóñiccé goi de yíanore yó Arkanor Rohingyar uggúa zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Arkan State riport. Bormar decór militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun decóitta hátiyari dhai beggúlunore dakiyóre thibilot boiyóre cánti toror loi siyasi mamala loiyóre cánti toror loi ham gorí zaibolla buliyóre militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun 7 tarík Februari 2025or hálotor máze decóitta hátiyari dhai ókkolóre dawot diyóre aiccé. Hátiyaror funa loiyóre larái nogorí cánti torof loiyóre siyasi mamala loiyóre ham gorí decót cánti aibólla beggúne kucíc gorí zai hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun elan gorí aileyó NUG r hókumotor zimmadar ókkolór torfóttun elan gorí aiccé de militari hókumotore honódin biccác gorá nozaibó, militari hotáre añára inkar gorí hoiyóre yó NUG r hókumotor toita president Duwa Lashi Lar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Militari kanun zodi cánti toror loi decót ané dóile yó añára militari kanunore nomani, zetodin foijjonto decót NUG hókumot no aiyé, etodin foijjonto añára militari ókkol loiyóre hátiyaror funa loi larái gorát tákiyum hoi elan gorí aiccé de yíanor fúañtiyana. Ar zodi cánti torof loiyóre zi ham gorí zadde óile ek lombor máze Bormar decóttun militari kanun hótom ói zagói foribó, dui lombor máze 2008or kanunore bángi féla foribó, tin lombor máze decór zeduggún siyasi hondi ókkol de ziín beggúnore eri diya foribó hoiyóre yó NUG r torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye de NUG riport. Ehónor thaimor máze US Amerikar zobinor uore noiya president boni aiccé de Donald Trumpor torfóttun decór bútore noiya becá kanun ókkol bani aiyé de yíanore Joe Bidenor hókumotor zimmadar ókkolór torfóttun elan gorí aiccé de yíanor fúañtiyana. Folostinor Gazar máze Israilor torfóttun jinosaid zulum edún mara dóra gorí baade ICC r torfóttun Israilor Prime Minister Netanyahure dóribolla buliyóre wareng nela dibo hoiyé de yíanore Amerikar President Donald Trumpor torfóttun inkar goríyoré ICC r uore pabondi lagai dedde yíanore ICC r zimmadar Karim Khanor torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Folostinor Gazar mazé Israilor torfóttun 6500 uore manúic ókkolóre cóhid gorí felaiyé dé mamlar babote Israilor Prime Minister só dui tin zonoré ICC ttún dóriyoré ekcon loi zaibou hoiyé dé yiánoré Donald Trumpor torfóttun inkar gorí ICC r uore pabonti lagai ICC r kissú zimmadaror Amerikar passport foijjonto bondó gorí diyé dé yiánoré yó Donald Trumpor torfóttun elan goríyoré aiccé. Sóiyi bisar faibolla buli ICC r torfóttun kucíc gorí ailé yó Donald Trumpor torfóttun noiya torika banaiyóre ódode Israiloré modot gorí zadde yiánoré Arob dec ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yián Folostinor Gazare Amerikar torfóttun kobza goríbolla kissú ham gorí zar hoddé endilla hóbor ókkol neeliyóre aiyér dé yiánor fúañti yián Israilor átot no táke fán, Folostinor átot no táke fán, Amerikaye allolo kobza gorí Amerikar hátor mazé Gazare rakíbolla buliyóre yó Amerikar noiya president boni aiccé dé Donald Trumpor torfóttun kucíc gorédde yiánoré honódin Arob dece mani noloibóu hoiyóre yó Saudi Arabiyar hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yián ehón thaimor mazé noiya president Donald Trump boni aiccé dé ibá aró hóraf torika loiyóre Israiloré modot gorí zadde yián ekkán beca perecanir hóbor hoiyóre yó Arob dec ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé ICC report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.